Galfridus invitatus est in Iunonis cenam. Vestimenta autem non habet. Nam canis est. Galfridus vestimenta neque habet, neque gerit. Sed in cena vestimenta gerere vult, immo togam gerere vult, togam emere vult. Nam tabernae non sunt in Circo Maximo, Galfridus vestimenta in Circo Maximo emere non potest. Neque Galfridus vestimenta emere in Foro Romano potest. Non est taberna in illo foro, quia templa et officialia sunt ibi. In foro autem Boario sunt animalia. Galfridus animalia emere non vult. Itaque Galfridus in Forum Iulium it. In hoc foro sunt tabernae quae vestimenta vendunt. In Foro Iulio Galfridus pecuniam non habet, quia aurum habet. In hoc foro est taberna ubi Galfridus pecuniam auro emere potest. Haec taberna est Argentarium. Tabernarius in Argentario est argentarius. Nam aurum emere vult, argentarius est amicus. Galfridus in Argentarium it. Galfridus: Salve, o argentari! Argentarius: Salve, o canis! Ut vales? Galfridus: Male valeo, pecuniam non habeo, aurum autem habeo. Argentarius: Bonum auditu! Pecuniam auro vendo, immo aurum pecunia emo. Si pecuniam emere aut aurum vendere vis, ego sum tibi tabernarius. Itaque Galfridus argentario aurum dat, et argentarius Galfrido pecuniam dat. Galfridus pecuniam auro emit. Galfridus pecuniam iam habet. Euge! Tabernam petere debet, sed quam tabernam? Galfridus in tabernam it. Haec taberna vestimenta non vendit. Nam haec taberna est popina. Cibum vendit. Galfridus cibum non vult, itaque e taberna it. In secundam tabernam it. Haec taberna vestimenta habet. Tabernarius vestimenta vendit. Pallium vendit, stolam vendit, togamque vendit. Galfridus togam in taberna videt. Toga non est pulchra neque foeda. Galfridus: Salve, o tabernari! Tabernarius: Salve, mi canis! Ut vales? Galfridus: Male valeo, quia vestimenta peto. Tabernarius: Quae vestimenta petis? Nam multa vestimenta habeo, multa vendo. Galfridus: Togam peto, togam emere volo. Tabernarius: Et togas vendo, quae togam emere vis? Nam Galfridus manum non habet, scilicet est canis, pedem in toga ponit. Galfridus togam pede monstrat. Galfridus: Hanc togam emere volo. Tabernarius: Illa toga est pulchra. Togam 100 sestertiis vendere volo, itaque 100 sestertios peto. Tabernarius: Hanc togam 100 sestertiis vendere non debet, Estne hic tabernarius stultus? Gaufridus. Hanc togam 10 sestertiis emere volo. Non est pulchra, et Iuppiter est mihi pater. Heu! Tabernarius Iovem iratum non petit. Nam Iuppiter est malus inimicus. Tabernarius Iovem esse laetum vult. Tabernarius. Hanc togam 50 sestertiis vendere possum. Haec toga est pulchra, sed Iuppiter esse mihi amicus debet. Gaufridus. Hanc togam 50 sestertiis emere possum. Eam mihi 50 sestertiis vendere potes, tibi licet. Tabernarius Gaufrido togam dat. Gaufridus tabernario 50 sestertios dat. Tabernarius togam vendit. Gaufridus autem eam 50 sestertiis emit. Iam Gaufridus togam habet, laetus est, in Iunonis cena togam gerere potest.